Öncelikle hoş geldin. Hoş bulduk. Aracına yapılan işlem, renklendirmesi, bakımları, bunları nasıl, beğendin mi abi? Evet, beğendim. Hoşuna gitti. Evet. Senin hoşuna gittiyse bizim de hoşumuza gitti. Peki bizi insanlara tavsiye eder misin abi? Evet. Edersin. Çok güzel. Biz bunu başarabilmişsek, bu özgüveni de vermişsek, aracımızın tamirini, bakımlarını yaptık, renklendirmesini yaptık. Abimize 1 yılda garanti verdik. Yaptığımız ürünün de arkasındayız. Eyvallah. Tempra Tipo Palio Garage ailesini seviyor muyuz abi? Evet. Seviyoruz ya. Seviyoruz.